Dokan. Thang. Hello everyone, good morning. Ang khe bachaui se tukui se paikha, ang khe tabuk Jungkook no swtwi rwnani bagwi sakao tubujak. Tini bachamani khe 8ta tamkha, hwnkhe bachaui twi kutung rok muthungwi tukui musui paikha, hwnkhe tukui pai Jungkook no sakao tohaikha, bono swtwi rwnani. Amjwk swtwiya buino se naisik tong nugya de bo. Hwnkhe ang bachaui paimani pore yango iko carpet rok sukha, o jaga no suo saka o, o jaga ni twi bai line connect khai suo, hwnkhe iko suwi phwranwi sidi rwkha ang sarigo hwnkhe ronai. Agi o hwnkhe chwng bono phataro nokhor ya phuru khe bo nogo swtwi o do, hwnkhe tabuk khe bono daily no sat saka o kasa rwui swtwi rwo, khi rwo, hwnkha hwnkhe bo nogo bo khiya, nogo bo swtwi ya ta. Baby, chuku, chuku la, mama, baby. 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 Bo, bia. Le, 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 swtwi sina, swtwi sina, le. Swtwi khe, swtwi khe, swtwi khe, swtwi khe. Bai ni khumu ma swtwi, swtwi bo. Ai, lagai se. Baby. Ai, ni gila. Ai, ni gila, pupu. Yang se. Ja, chuku. Baby. Ma, tongthokjakmani, tongthokjakmani bo. Mai berai khe tongthokjakmani. Kola, kola, Jungkook no, Jungkook baby no, kola, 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 Jungkook no, chila, chila. Naigadi, o buphang chikon sao bwswk bwthai thaikha naidi, bechep bechep khe naigadi, naigadi. Bwswk buphang kaisa chikon tiya, bwswk bwswk bwsap bwsap khe thaikha naina bana rina. Ba, kha bata nangthu. Bai ni, bai kaimani, bai mwkhwtwng kaimani. Nahari. Pura bwsa bwsa. Aswk khe sabo si hwno, buphang kaisa aswk bwthai thainai hinwi bwsa bwsa khe naila. Chakumra bo beda kaisa si do. Kwthai si tongkha kaisa lolai khe. Amo bo soda songna de nai tongkha saimaya, bwdwk twngsa si. Phantok buphang kaisa o se nahari amo bo. Chikon tiya se amo bo thwina nai tongkha, amo se nahari koita bwthai. Iko, tola rogo. Oro kaisa, kaisa buphang, kaisa bwthai. Omo khe bai ni milok. Oro pura milok kwbangma ma chakha, milok kwbangma thaikha aro. Tei kaisa tongkho. Kwbangma thaijak se chabo chakha ta. Jungkook. Naila oro khum naithokmani, pura khum kaijak, bono oro kwbangma khe sat saka o kaijak kwbangma. Sijak ya ta pura. Bor barjak mama. Ai Jungkook. Jungkook. Jungkook baby. Jungkook pupu. Kosoi bo kaijak. Kosoi achai tongkha. Jungkook. Sarik sal thangkha, tabuk ang ano bono rosinai. Rankha tini satung phaikha bwla mar khe. Ranwi thangkha, ang tabuk bono roi twlang sinai do. Hwnkhe tabuk khe ang ri suna bagwi se ri dai paikha. O ayang side o oro hwnkhe comfort dao. Hwnkhe tabuk o bwskangni o jaga o hwnkha hwnkhe surf dao. Hwnkhe surf rok jotono dai paikha ang, hwnkhe tabuk ri rok bo jotono dajak. Hwnkhe tabuk start khaisinai, susinai. Oro 7 kg chago do, haiphano ang aswk suya ta. Ani 2-3 kg rok su ta ri bujiwi. Hwnkhe tabuk on khaikha, on khaimani yagulo swrapsa 5 minute rok satung naising tongnai, bwswk minute nangnai ri subainani. Hwnkhe 39 minutes ni pore omo ri subainai. Bono clean bo khaio, bono dry bo khaio. Dolni room o phaijak, tabuk khe bazar hati khaina thangwi tongo. Leksongni o mai mui to chalai nangano bwle ne, hwnkhe hati khailainai chwng tabuk. Sas kosto helmet o thupjago kang hamo maya jat helmet no. Ta bazar khaina nokhorwi tongo chwng thangnai. Tiporo mai twi chaui rest khaimani yagulo sarik sal thanda khe para o sokpaikha hangraini, tini hangrai. Hinkhe iko mwnai twi khe awang se ser tongkha, ang phai awang ser painai hinwi himani bo se serwi tongsukha ano lerjagwi. Hello, jotono no happy hangrai, hingke ang khe para o sok phaijak. Ang Agartala ni para o phaiphuru video khlaina hima se, yango logi o Jungkook bo tongo, hingke kongrai bungsa kostong sukha, kostong sukha, rumal rok ri rok hingka hingke dakti no siwi thango ta, hingke ang kongrai khe belai khe bari sugo, ekdom bari sugo, kongrai khe pura bari sugo, ekdom thwiti thwiti khe bari sugo, hingka hingke aboni bagwi ang tissue paper use khaio ta, tissue paper ang kongrai brum brum tissue paper dui packet rok nango, eko kaisa packet paima se odek pai tongkha, tei kaisa packet tongkho. Hingke ang tissue paper bai mang nukung di siljak eko yango omo silbaijak. Hingke abo haino kaisa ekbar silkhe no khibio, ekbar silkhe no khibio, last o khe bukung bakang se chaksa bai bukung rok kusai thangbai ani. Norok nukma khna naidi. Ani bukung khe kwchak wng tongkha. Pura naigadi eko, eko, eko naigadi. Pura bukung rok kwchak kwchak wng tongbai kha ani. Sailap kwrwi kha. Ha, automatic pura kungti mang si kok tong, kungti mang si kok tong naila. Chaksa bai mani pura thwiti thwiti hingka khe. Ang chwng tini hingka hingke, chwng tini hingka hingke tok bahan rok sogwi chalainai. Hingke chwng tini hingke tok bahan rok sogwi chalainai. Ani ma bai ani baba hingke picnic thango, borok dol kaisa picnic thanglaio Dumbur o. Hingke chwng nogo hingke ani mwnai bai ani mwnai ni bihik, hingke tei ang, tei a logi o borok dol rok tongnai hingka hingke. So ani video pai phlai sak nai tongdi. Nok bisingo sap tong naini do. Pao, yakung kahojani ulta phil khe bai kha. Sabo nwng? Nwng sabo? Sabo nwng? Sagade, nwng sabo? He? Omo sabo lera bara khai? Omo sabo, o yakung kahojaknai sabo thok kore? Yakung kahojaknai sabo ulta phil bai? He? Sabo ulta phil bai? Ya de, ya de. Tamo? Tamo? Khuluk jaya kho sikolok. Non to haima sikolok khuluk jaya kho bebe. Ajingla. Oh. Jungla pu basa nai de. Asan da bebe no. Asan da. Achan de nwng, achan de, achan de. Uma, uma, bwslai pholok pholok kok kari tongkha. Tong re, tong re. Sari wan do. Sari wan do, jungkla pupu. Ani kungtwi se phai tongjak kho, kungtwi thwinai kha ang. Kosto sukha, tini tei dino se ang khe sitano kongrai, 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 thwis thwinai kha, thwis thwinai kha. Uma, santi kwrwi, santi kwrwi, santi kwrwi. Ma, uma, pura kongrai bukung kuphung mani hai rok sima tong sio ang pura phataro thanda ma, thanda mani para o. Tama swk thanda thwinai pura haino swrwk swrwk bui picnic chalai mani jak sini para o ayang tei kaisa side digi o ekdom box tamlaijak gong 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 khe sini rok khe nilat. Oko chwng kun phansi khaya kong khe bang khe. Chwng to nok kaisa se, chwng kuno picnic bo chaya, kun bo chaya, nok kaisa eko mamui rok bo nai tino mamui rok song toni bai kha. Hingke tabuk hingke ang mui thok mui simi chai maya bwla, hingke thok mui ni logi o berem bwtwi phano mojdeng phano nangjak, hingke aboni bagwi berem bwtwi khai tongo sino mwnai ti. Hingke ang aro Agartala room o tongphuru simi uansugwi phaimani ta. Nogo thangwi kisa misa help khainai hinwi awang rok senai hinwi khe teisa ama ano call khai sabla, nini mwnai tei saichung pailai gwla awang rok phai ser pai di hinwi tei elang chai rok bo jotono sai kwlang thangbai khe puk khwna song di hinwi ta. Akorok a bazar rok jotono khai kwlang thangbai khe awang bangwi bungwi swnamwi fridge bising dai kwlang thangkha, sudu chwng khwna phungai khe songna mani rugwi rwna simi se aswk khe joto ready khai kwlang thangbai kha. Hinkhe abagwi tini mangso pai chalai di hinwi mwnai tini thani. Ko keji kaisa ni dam ri kwlang thang puta ama. Hingke aboni bagwi mwnai sinok mwnai paiwi mwnai tisongko song toni rwkha. Hingke tabuk chwng phaiphuru khe tok bahan twi hai khe hingke chwng tok bahan no sogwi chalainai hingke norokno phunuknai chwng tok bahan sok chalainai chwng kunu picnic rok chalaiya chwng nok kaisa no tok bahan no soklai chalai kok rok salainai haino enjoy khailainai tarpore mai twi chawi thunai. Hingke ang to rokojak sori hamya hinwi no phaimani lama o thanda ya diba, aboni bagwi no ang helmet kotorma ma paio, phatar rogo yang hakjak hakchal thanda hingke sinus problem ni bagwi, allergy rok tongma bagwi, hadulwi rok manjak maya, kuno bahai mwnam swnam rok manjak maya, kano kongrai wngwi thango haini na ang a helmet kotorma no thuthubo, a helmet kotorma thupkha hingke no sas kosto bo wngko, hingke aboni bagwi no eko tabuk phaiphuru bo pura thubui sima phaisungo aina uno kholobwi ang ekdom kongrai kongrai barijak ekdom lama o bithi rok paiwi se chawi ma phaisungo hingke. Nogo phai kisa misa help khai phai ma se boroni rokoi sima tong sio. Kongrai bari man thanda hingke chwngbo tei srapsa tongkha hingke hor rok mwswng laiwi chwngbo tok bahan rok sogwi chalaiwi chwngbo enjoy khailainai ta. Ai phano bui hai box rok tamlai liya ta, kes kes khailai liya ta, hingke sini nok hingke kwcharo bwlai ya hingke kinar kinar nok tongo hingke chwrai rok bo tongo hai hinwi chwng aswk gan rok tamlai glak kha. Haino achuklaiwi family kaisa achuklaiwi tei dol rok bo tongo, dol rok bai achuklaiwi kok rok salaiwi tok bahan rok sok salainai. Hinkhe norok ani video paisak nai tongdi, nuknai ang tini tamo tamo khaikha. Hinkhe ang tabuk bo jaga o jaga rutugwi tongo, boro sok sama sano hinwi sino pura jaga le torosi nokhla. Yang yang pura o ayang pura nokhla torsugo. Hinkhe boro sanai. Kaisa bai phone bai vlog khai tongma bagwi. Tei kaisa bai yathek bai ordek khai tong. Oro babu hor tong phu ama sao. O wahai pore phai pore. Ang bagwi oro no mwswng sinai. Obono kisa kuthuk khainai. Oro tola o hor mwswngwi yang saka o hai khe bera sinai ta. Yang obo it rinai. Ya. Ikoro. Ha? Serba khe aro thango. Borok nara ang de serba khe nainani hin thango. Hai tam khasa. Bini gari ni se obo thok kisa sa gari sui. Mwnai ni hinkhe oro thok kisa sa rwui hor mwswngwi tonigrwnai, hoki rok khaui tonigrwnai, tai tabuk haino hoki khaya sa hor mwswng mang tongrwnai. So hai kheno tonglai jao. Hasi khusi khe ma tonglai khe se aswk si khusi. Iya bo ani kaka thwikha, ani babu ni bini o mwnai. Bo susu no sini kaka masa tongjakmani thwi thangkha. Thermocol tongma se mayang tongkha ang thermocol. Hello. Flashlight bo rwjak ti. Yago bo labar kaisa kanjak ti. Ani phutola kotorma ang agi naharmani kwbagwi thumang thumang chapter rikhi bai khe boro. Boro. Oro da swkak twlang nai ya. Awang mwnai de awang sere hai khe thapuk tonwi rikha. Kirijago na bokhe milina naio. Yak se yak, yak, yak. Hai pheli bai khe. Hey! Hwnkhe chwng tabuk Agartala o thangwi tongo, phungni mai twi rok chaui rest khaiwi nokhor phaikha chwng. Hwnkhe ang video bo kaham khe khai manliya, tamo bagwi hwnkha hwnkhe time rok se manliya, ekdom somoi kwrwi jora kwrwi ni bagwi kaham khe video khai manliya. Hwnkhe tini ni vlog aswk jora twi sinai, bye bye.